Tabukni 5G molni kokno sana thangke sawi sabaya nai naibeya tamu hinisi sasinai tabukni o 5G molni kokno yang baksaba samaijuk samai khalai chasmai tonglayo baksaba saihik busabuti tongtuti busai busano Khibiwi kubuni slabai kharo baksaba bihik tongtuti kubuni hikno tuye kharmani abo tabukni jorao salthugino munggana ngai tongo haste hayungrogo Piaba tei babaisa faising sana thangke sak sakno obohai buini bihik buini busaibai chasmai tongui manke sak sakno belaino munggonangde ungjak obohai bihia tomung tongnai silaburi hijaknai rok sak sakno ke Bollywood Hollywood ni nayok naiki haida ma tongjak obohai hayungni chitra tongui tongnai silaburi hijaknai rok sak sakno ke Bollywood Hollywood ni nayok naiki haida ma tongjak obohai hayungni chitra tongui tongnai silaburi hijaknai rok sak sakno aina nai nayada borok mukhangde yakhe bolokni mukhra tokra haide sakni mukhang obhaino hayungo musangya hayungo gothogya sakni musukma paya tei khoroksa slabiya bai buri bihiya khalaimani koktuma angka khwai champa hawa naimuthang hawano bai khobjak hatimara kamini koktuma haino hai kasai phiga sini notice Tripura channelni mangpibo koktuma angka laithanai hangrai bazar hati khaina heri takuk tapos Debbarmani hik Sandhya Debbarma hatio thangmani Mandai Patini kamini Bijoy Debbarma mungui sila khoroksa bai kharei thangmani koktuma yagulo haino hai Bijoy Debbarma bai talsa tongui sakni simuk sakni musungma paye haino hai nogo kifil phaimani Sandhya Debbarma phiaba sakni bihiya musungma payani bagui tewaisa Bijoy Debbarma bai laithangsak hasalni salo khari thangka tekwaisa tapos Debbarmani hik Sandhya Debbarma tabuk satai klayo o 5G ni molo obo haike saihik busabuti tongtutui chasmai tongui khalaimani social media o awi mungni jakhe belaida sirunglaima glai yakhe munggnangda ingjakbai obo hai hamya sida tongui tongnai chlapuri jangnai ro saksakna wansugui nayada tamo ungmani klai topani raidawo beautiful notice Tripura Sagar takung tamni bagai sing nombaring katini. Hang pulano jotono lukulongna hoimariwo ani buri hingkai hangrai bazar furu 13 tariko bo jelabai kharpaikya ar pore khai bo phaikya 15 tariko bini ma bindara song thangai bono nai phaikya ar pore khai ingo ani bukrajo songorono tonika toniwa kanai 10 12 din tonika naro hingkai uko phamo masni 1 tariko khai annogo pork tungsari bika hamu hunai gar pore khai tongkha kahwan tongkha olakai miyawo khai me 14 tarik February mas ang robot thumna thajini kai nogo phaino nukliya thangpai kheta achela baino hingkai tabuk ang bono nayo bono ang tabuk nayuta hingkai bono tabuk je lukurok je nungnai rok joto nono borok kunino chelabai kurino burino kunino ekdom sasti khaina mujungmani ang hingkai burini bumung kai Sandhya Debbarma Sandhya Debbarma. Chelani bumung kai Bijoy Debbarma Chelani para hingkai Mandai Patini parao Nin berini parang ke tik jaga bini parani hingkai lata kolong ni. nita Peba segang go bahai ka wasya khari payman yagulo. Tabo hani khar ka miya kharpur ke nang nogo da tong bahai. miyang nogo kuroi miya ang robora phepukai bonogo no kos thumu yakonai nogo phaipurkai nukliya hingkai bini bag rong no ang naikya khajijak news kano khai tongdo kai miya kha je khaisi jaga bu kuroi a khaisa kuri hinina ang patsa mai bu saliya chekal kaka paikya khwaya wasin direct lai kang miya ati khama maruno honai marubliya Khwayo hongka ke nang bahai ke saima ke khwayo thangkana. buino bu honai mane an kol khayo Buinur bai kya. nurukha nurugoino buika sulaikya hingkai bo bijing patsa khatna samaliya ang miya koinso koima ba araita baji tongo bono naisima Bini je mani kene dokumen abro jot telang thangbai. Dungman ka buku no kelangya abo hingkai alada no kubunda khorok jaga angin hateno Peba segang go wasya khar thamun yagulo ba. Tabo tesia obahai ke khar ka basabutinya maya saya kare. Obahai nang bahai kok sanan mujung. bo hingkai to te tamo Bwsano bo maya kurido hingkai bo sigango bo chelabai ayengo 2 din thui paika apor bo bohogo bwsang thaga abo bo bitisari mari khang lairi mar hoga do hingkai bono ekdom saisoroni bitirok paijak kangman tongang bono chari sori tipi ngidi tongha ar pore khai aboni sikango khai agibo bo ayeng bukras juk songaro thangpuru
Apro botea ati sakbar ingjak apro bang salai mar ho abo sabu tong yang semiya apro bo engang apro no jotong kok methe buto no bu sayata segang rogo bo mane boi tonggei obahai ke buyo jotong sakbar sabu dong tong semiya apro ati ingjang no ang hai pono kebno saya wi no jotono ngokhe mane ustok koi tondo ni hata mane kebno saya wi bin ayeng bin bo paso ko side man khaja kharmani maya segang kharma ke side oh man iya abo ko mano enga bo je sakbari ngomel ko semiya do ang kebno saya enga bo je khatang prong kai kaini borong joton nang sabai ka kahini ro mane nokong kaisa ba jitino obahai ke kisa nung ke methe boi ton man kokta ai ke to saya enga bo je khathang prong hoite kang jotono aing an bugra jo songno bazu songno jotono sabai ka kok rong no enga haina hai boti se ko munti ke thanga kana chala ba thui 2 din thui pai ka te sakbari ngai angabon bikhilai chari mar hokanga ke tabuk ko je bokhari thamon sala boke kin nokong khaijak da na ke ba bo bahai sikla rog den bo hangkai agi wo kaijak paija bini bo sama sa tongo sama sa bini buri besapo abo hangkai ngota mane oburi no ri hoka budo ating khana buta hangkai te ob chelabo te charjon buri na hakapo bini bade no hangkai bo beke tak pa songjar klayo je bongai ni boro gano abo ke bui kol khai saw manita aboro ni tang namar kri kha namjon dile khara ba ga abo hata hangka neka tabuk tam nai lukurong no romboi sasti nani lugorong romoi sasti khena bo puni no ang to tini tabuk phungon no thanawa jotono bini bagai entry khai dinai mane bo thipan tongtho te sapang tongtho abo chelaklang chelan sangon daito thithangmo chelan sangon daito nai abo bin a chelan sangon daito nai hangka nengka tabuk je nin bhik mia je khar thangmani yaglo mane asla bai na thangka heka bo khar sukun thang ne bahai ke saiman ka bo bahai ke bo bain thangka tini phunga ana sms khai raho bo tam hin khai a burita ang thithang jenna si tongli hane ana sms khai raho ta sms nai mon no ro do kisa punung na lukurong na sms bo tongwa no ro bo phungo sms khai raho mani ang thithang jenna hanai sms khai raho phunuga na pheba tabuk do bo to kharis thangka chla bai already nang wai nokong khali ai nei pheba abon yaglo te thai thang nan khai bo bo hai rong khana tam ro wan sung nang la ang tabuk bini kongna ta min sajina bo wan sakta mo wan saktong ang abo kun chaimali ata bi bo hai ke kisa bini sms ngai ko moi ko do ang thoi thangjina hinai khayu gang mo haipano bono tin te roka nung thipan thangjini hinai ang mane bono sui roka ta aban sakun daito kori bele anogo nung tong thimanga si aning go bepar jadiba hatia diba hangka nangkai tabuk nin logi song jodi no tewaisa asla bi tongai pha manli hangai ta kifil ban phanya ni hinga nangtai nar ngai da accept khane da ba ang bono khang te mane epse ka ang bono khaimaya bo mane ka hangbai tongnani ekdom bukha thike tongkang ngai ba tongoi mano mane thike tongyang ga ang bono mane na hayata hangka abono tabuk bo to tiniboni logi song to no no ang thai thang sinai rok nei je sms khaimani pheba akasara je tabuk khar thangnai bo khar thangmani selabai kabang ma bisingo jogra heka walai mungphan phaimano abo haito kabang mon kotokla phai hai diba nini nini sekangni selabai tangi tongmaya tangi nekte se phaina ga hari kabang ma kok banglai man borok kini bisingo ati abo hai satok pitoni bising tipano bo abo hai kinno sms khaimano jodi no mungsasuk derawi rok thangka hangka nung aboni daito sabung nai nung abo tai yada yasak no bo hai thike lukurong no sarai sarai ga saikinat ang abon daito khang esang maya chela kalang bo chelan chakon daito abo an chakon daito kuru karon khoroksa borok bo ang mai bo walai tok lai musuk bo bai sonda khemane ang bo mo bo wa lai ko bono bu buya ko karon khoroksa borok thaithangka hangkai jepro samung derabo apro hangkai to kabang borok eglayo hai diba abono tei no sarai sarai khaina nai mani je botak lama phan choi thangka asum sang kaboni daito nung tei krita ang kun daito kuru abo chela kalang nai bon chako daito abo bo binogo thang thitong lama da thitong chela kalang nai bon chako daito bona ang kes khai nai ta nang mo parang ke dara tinmo para hangkai khoi hati marata kwai hati mara nin sinimung ka nin ani bu mungkai tapos Debbarma tapos Debbarma nin logi sung